Hamjakma Kebo Khulai Maya Hamjakma Ungwi she Thango Hamjakma Khao Tong Kheba Hamjakma Rwui Nai Di Hamjakma Ungwi she Thango Hamjakma Kebo Khulai Maya Hamjakma Ungwi she Thango awu akok thai kok kubunyo jeng jepuru bukani borok bai first time malayo apuru chini bukatamo Ungwi thang mungsa sawi maya mane buji sirita something Hyper tam kane Hamjakma kok sakanya of bukatam jen agini first love no mutimano sudawa angsinya norbahanyo tabu ang ani first love hani sakanya nengbo nini first love no mutiman kana Bagwi tiniti shalocini Tomson boy bini pulani girlfriend eba special ex na mutiman chake bukani kan Rwchapkha Hamjakma Kebo Khulai Maya Hamjakma Ungwi she Thango hone sunor bo khano na ti henka chini Tomson bani rwchamung no te bino rwchamung bhai angjak nor jana comment box comment ki sadi eba ke neng bini okok no khanawai neng bo ex no eba nini bo Hamjakma borno ogan no gesarang musung jana comment ki sadi nini agin ex love first love sabo Hamjakma Ungwi she Thango Hamjakma Khao Tong Kheba Hamjakma Rwui Nai Di Hamjakma Ungwi she Thango Holom bukha Kebo Ungwi Maya Salsale gele ui thangna Hakchalo tong fano Muito narigdi ho Hakchalo tong fano Muito narigdi Salsale shamo manai Hamjakma Ungwi she Thango Hamjakma Kebo Khulai Maya Hamjakma Ungwi she Thango